התפללתי עליך מאוד מאוד מאוד, ולא הפסקתי להתפלל עליך. כל הזמן התפללתי עליך ולא הפסקתי להתפלל עליך. מה זה קיבלת? מאיפה קיבלת את זה? מהתלמוד תורה קיבלתי את זה. יפה. ואמרו לכם להתפלל על מי? על החייליון בן נטלי, אמרו לנו להתפלל. התרגשת שראית היום אתה? כן, התרגשתי שראיתי היום אותך. התרגשתי מאוד מאוד מאוד. דניאל חיים, הצדיק שלי. אז הנה אני יואן. רציתי רק להגיד לך שבזכותך אני בריא. אני יצאתי כבר מעזה, אני חוזר לשם עוד מעט, אבל רציתי שתדע שאני בסדר ושאני כל כך מתרגש לדעת שאתה מתפלל בשבילי, שאין לתאר. אז באמת תודה רבה, תודה לך, ואני אשמח לראות אותך מתישהו, ותמשיך להתפלל לא רק בשבילי, לא רק עליי, על כל החיילים, על כל הפצועים, על כל הנהדרים, שכולם יחזרו הביתה בשלום, ובעזרת השם ביחד ננצח. אוהב אותך. שיצא מהמלחמה, אז תבוא לבית שלי שיצא המלחמה ותחבק אותי. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו? כי אין לנו עוד מדינה. תעשה שלום בינינו, שמור על ילדינו, כי לא אבדה האמונה. עם ישראל, עם ישראל. לעשות שירה, להתפלל שירה מעלות? כן, לכבוד שהוא הגיע, תראו לו איך אתם יודעים. ואם תבנה לי בית שלישי, שמור אותו אצלנו, שמור אותו אצלי. ואם תביא... Alors comme promis, je vais vous raconter la petite histoire qui s'est passée à Gaza la semaine dernière. Un soir, on dormait dans un endroit qui s'appelle un Mignans. En fait, c'est une sorte de grand espace qui est entouré de petites dunes de sable pour nous protéger. Au milieu de la nuit, on est en train de dormir du coup, on entend une explosion énorme. Okay, donc on a l'habitude d'entendre des explosions autour de nous tout le temps, c'est quelque chose qui est devenu classique. Mais là c'était vraiment très proche, donc pour moi instantanément, je me suis réveillé, pour moi on était en train de se faire attaquer, il y avait quelque chose de spécial. Mais au final il se trouve qu'en fait il y avait un char qui avait pris feu et qui avait explosé à 15 mètres de nous, derrière la dune, donc on le voyait pas, on n'avait pas vu ça, on n'a pas vu qu'il était là-bas avant. Et en fait on a juste entendu l'explosion et on s'était pas rendu compte en fait de la gravité de cette explosion là, parce qu'il y avait beaucoup d'explosifs et d'autres missiles sur ce char là qui peuvent être assez dangereux. Et en fait le lendemain matin quand on s'est réveillé, on s'est rendu compte que tout autour de nous, alors pour bien comprendre, on était 12 soldats à dormir sur des matelas par terre, et on était organisés sur un grand carré. Donc en fait on était vraiment 12 soldats très proches les uns des autres. Et quand on s'est levé le matin, on a vu qu'en fait tout autour de nous et entre chacun d'entre nous, il y avait des morceaux de ce char-là qui avait atterri autour de nous. Et en fait, c'est des morceaux qui étaient brûlants, puisque sur les matelas, il y avait des traces de brûlés sous les pièces qui étaient là. Et donc, alors, il y avait des pièces plus ou moins grandes, il y avait des petits boulons de cette taille-là, mais il y avait des pièces qui faisaient au moins 5 kilos et qui étaient petites, mais qui étaient très lourdes et qui étaient brûlantes quand elles ont atterri. Et en fait, tout a atterri entre nous. Il n'y a pas un soldat qui a été blessé de cette explosion-là. Et c'était fou de voir tous ces petits morceaux qui étaient genre à quelques centimètres à droite ou à gauche, ça arrivait sur la tête de quelqu'un, quoi. Donc voilà, c'était assez fou à vivre.